Keçegi çoğun bilgiştin hamalı Buytkadan amal tavarı Geçe çoğun gitik gibi aytıp Çoyulgan sözdün kim aytıp Kırgızdan kaçıp geldim dep Okuy kırgındı katıp ördüm dep Kıynalgandan Kırgızdan tir turup öldüm dep Yerin Kırgız baldарын artık çaڭaytıp belgilep Tügöngen sayın tütögen Dümbökünün tukumu Tüşüngün kanım uşunu Bul Kırgızdın balası Burutlardın danası Еренсей батырға Алышып азыр ал жетпейт Күрөшүп жатып күш жетпейт 18 миң аламда Ою менен булгудай Айбаттансаң аламды Ажыдардай сургудай Чындап жиннің қарматса, чынма-чын менен қақанды. Тегіздеп азыр жойғудай, тепсенде қылып қойғудай. Айланайын қаныбыз, азыр алышып жетпес алыбыз. Андан көр бүгінді амалды жолға салыңыз. Бұл бұруттың ұлына мындай амал табыңыз. Ең аярлықтан оқудым, ар нәрседен чочудым. Еме қаным байқағын, мен білгенімнің айтайын. Төгеректің төрт бұрышын төп-төп қауар аламын. Төлгімді мінтіп саламын, байқап тұрғын чоңғаным. Бұ чоң білгештен амалын, кече қачып келгенде, қордықты қапты көргенде. Көзден жашты төккенде, көргілі бұруттың жаңға қату жеткенде, ұшуған айла табылар, балла барбы деп ойлап, балла кетті көп ойлап, төлгімді ем жайдым деп, төгерек бұрышынан төп-төп қауар салдым деп. Ең қаңдап көрсең қаныбыз, ұйытқы бар кеуімде, ұл тұрат қаныбыз, ұшы сенің беліңде, беліңде бар әлі, белгілі тұрқтулар жан әлі. Мындан өшіл баланы, жатын шайқар албастан, алошандай баланы, тұруй тұрған аялды, тураң іздеп тавалы, тұйғын жолға салалы, деп өшелдім чоң білгіш айтып тұрды қабарады. Анда кете кеп айтад, аңдағын білгіш деп айтад, анық сөзім дем айтад. Белімде бала бардығын білгендігің чын болса, далошаның анықтап жүргендігің чын болса, андан аны төрер аялды, өзің ғана тап берген деп өкіміме гөңгүндеп, далушыны білген соң, даналап біліп жүрген соң, аялды да бүгін
түгінде өзің іздеп табасың, өкіміне ғанасың. Алам жұртын чоң білгеч, алтайланып чаласың. Ақыры валла аял табасың, алғатынды таппасаң, анашыл менің қолымдан өлім болып қаласың. Деп ошанда көрдің бе, білгічке мінтеп тұрғанда, мұндай кебін құрғанда, қамсық ба деп қаныбыз, қамдалу деп қаныбыз. Чоң білгіш тұрып кеп айтат, чойылған ғана сөзін айтату. Ең емен аламдың алты бұрчунан, адам білбес жұртунан. Ең төректей болған бойлыру, тегеле жаман ойлыру. Бұ пенденің құрчунан бұл құшамын дегенде, жөнілі чымчықтай башын жұлчудан, чырдушындай ғылчудан, алмадай башын жұлчудан, аңгемені ғылчудан, аламдың жүзін чалғамын, алдайлардың мағаным, албандарын аңдадым. Еметіңді кебімде, мен табайын евіңде. Батыр тұр аялды, байқавады дедіңде, байқағынғаным жөнімді. Күн батыш менен күн чегіш, гүлді жұртты көргемін, көріп анын барына, көп ақылды бөлгемін, ақыл бөліп келгемін. Емін айтып бердейін, емке сөздің себебін. Теберегін Үндістандан шығышқан, албан түрлін алпы бар, ана шандай қалпы бар. Атаны қойдың үйай, ошо тұрған Үндістан, гүлішімін дегенде, темелі көпіліктай ырғытқан, далы шондай шерлер бар, ат көтергіз жөлер бар, адам тілін білбеген, айван чалыш дөйлер бар. Ошо жұрттың еліне ойлап көңіл бөлгемін, көңіл бөліп келгемін. Далы шол Үндістанды башқарған, ырысы мұнын таш жарған, Герге хан деген бар әлі, ошо кереметті жан елің. Бақтысы баштан ашып тұр, байлығы жұрттан ташып тұр. Дүниенің байлығын түгел жиып алып тұр. Үндістандың мекені расын айтып кетелі, аламдан байып тұр, анты байып қалып тұр. Бар нәрсенің аламдан байлыққа сатып алып тұр. Атаны қойдың яй Үндістандың өзінде, расу сөзімді ең расымынан сезілді. Айланайын чоң кете, еме табан евіңде, аң ала тұршы жеріңде. Кереге хандың қыз елі, кереметтің ұз елі, елден мықты чықтелі. Қаварымдан ошо қыз, бұл аламдан мықтелі. Атаны дүния бұралған сұлу жан елі, бұрыл деген бар елі. Қавары мықтың ұғылған, ең айтып жүрген мұрынтан. Аны жөнің алалы, ошол Үндістанға баралың. Ғырра сөзге көнбесе, Үндістанды чавалы. Ошол тұрған бұрылды, ол жоғатын алалы. Кепке сөзге келсегер, құлдық
kılıp mal çaynap mınna şendi varale kudalaşıp dal allale kuva kıldı tavale buruldun alganda burul kızdın özüne burvay moyun salganda aykalışıp jatkanda angimege batkanda kızık oyun tamaşa kıynalbastan tapkanda jıllı jumşak koynuna jılanday bolup girgende jıllı denden süygende jirgalın dordun sürgende ana şentip oşonda bir vakit kabatkanda kunduzday çaçkan oralıp kucak taşıp jatkanda tünde semmez gündüzü mınday işte kılganda bakıtka batıp durganda balkıp boyun erigen baktın kaydan gemigen dalaşanda birrege burlekün deminden bir erendi tavasın uldu olup kalasın büt kapandı joyuyorsun oşol turgan balanın ısmın çın temir dep koyuyorsun devu şendip çoğ bilgeç aytıp turdu gördün be özü koşu bulgunda kumarına batkanday kucak taşıp jatkanday balkıp turdu gördün be en ozu büygün uzunlan şeker söz timele tanışıp turdu gördün be özü koşu girgende özge binne çoğ bilgeç balkıp turdu gördün be mınday kızı işleride aytıp turdu gördün be çoğ bilgeçtin uşunday gebine göngül böldün be buruldun jayın aytayın mın bayganım baykağın oymoguz botoy göz oy kuştağan şirin söz kız sulusu burulda kıynalbaganım burulba burulgan özün bargın dep burulu kızdın algın dep ısık ısık koynuna ırras koldu salgın dep mündip balkıp kalgın dep çoğ bilgeç ayt turganda jomok sözün kurganda aytıp turgan gebinen çıkkan demine oşonda da otursan bulutayden civide gördün mü geptin güllene mınna şent perdege aytıp turgan sözünen anlaşanda çoğ gite tavaldı suyuna taş denesin geride andap görüçün kaşanda çoğ bilgeçtin gebine çok toy gebin kurganda çoğ bilgeç mintip turganda burulganday devaytep kayta kayta surladı cana sözdü kaytalap mınna şanda gitenin ukusu geldi kullağa andagi onda bilgeç devaytat andagan devaytat buruldun jönün aytayın mın baygan baykağın anday mınday selkiler ayağlamda bugünde jaralayıvermez ansayın min yılda bir gelliçe buljalgandın perrise aytsam sözdün negize periştede çoyulgan basarında çoyulgan germaralday gerilgen gevaytargan eringen dalışınday can dede aytkanımday var dede allar bolsan çoğ gite al buruldun al dede al olun ottu dennege anoşanda çoğganım bul denen sal dede moğumdan mintip kan dede dalışent berrege kayta kayta kevaytep uşubur degeni sullu kız ukmuş sulu devaytep uşul jağın gövaytep akpaktaday dennese adam zattan başkaça andap dursan ellese devu şentip durganda
mınday gebin kurganda görmey jatıp tallıdı gömülünde tanıdı jağıp kaldı burul kız çoң gitege anege en ölsem da kalsam da en ölür bol kalsam da aytkanına gönsem dep ajal jet çın bitse oşoğa jet ölsem dep andan ki dünenin ahiret görsem dep çoң gite çoң kan eken aytkanınday bar eken 40 жылы suga çıllasa kılayıp çık on boğan 80 yıl suga çıllasa serpilip çırp koy boğan en altın tür gillemdin alt emeşe salıngan çoң giten orada da oydu joktun bar ese oşol yerden tavılgan toktuştun kuyruğun 90 türlep sayıngan jakut kakar girmat girmette jakasın tagıngan mına şunday çoң gite baştagıdan oňalıp baştagı gepi jogalıp azır emi güyelep azır elle barçuday aytıp turgan buruldu azır jetip alçuday bolgon giymin giyinip görür bolsaň çoň gite göpelektep süýenip mına şundyp kalıpdyr dayardan valıpdyr yerlenderdi jeyipdir emigam kılıpdyr alban türlülükleri hakimdir bittir anda turup gev aytıp andagım bar dev aytıp çoýmaş çoknur algandar çoň muktullu balbandar üýde gürüs algandar üpündegen balbandar kamıngılla çıkkıla alыс çoluğa barrabız anırımda hukkula ega tüg dünya hakimderim lükterim atandar bekterim kandanıp varım çıkkıla kandın gevin hukkula devoşont aytkanda mınday gel urganda kanemin durganda kaskak karmap oygongon jortulda jol bolgondan kaskagın tuura sungandan kaskayda durgandan jajgaklı olgon algandan jayraşmakka kamdangan alban türlü balbandan bir kalbade çoңgırgındu salçuday çoğudur algane mılnoşent balvana mıhtadır algana balvandardın artında bayağı kızdartında mınnoşanda birrege uzun bullak karıdan hukmuş tonum barılan dağıcıyıp alıptır dalışınday senselgen karıcıyıp alıptır dalışında birrege at köterige at süyregen araba angemesin arada alban türlüğün oşanı kozdap jürüp alıptır koyboy yönep kalıptır anın artın karasan andap kızık tamaşa mınnoşanda çoň gite canına kançagana türlü janda tebey görgönderdi tаңdatıp oşanda çoň bilgiş kana düştü jolunaň karagım sözdün soňuna bulardy göz jayına koygula buruldan embi kandaýyk biri gabarda bolgulda Hindistan jakabaralı andan rastap kana gabar alın